O zamknięcie papugarni walczono od dawna. Teraz zamknął je koronawirus. Wpływy za bilety ustały, a utrzymanie ptaków kosztuje. Ogrody zoologiczne alarmują, że być może będą musiały rozważyć likwidację części zwierząt. A co z papugami? Czy je czeka ten sam los? W sieci pojawiają się dramatyczne apele o zbiórkę pożywienia dla papug, jak na przykład ten z papugarni w Bydgoszczy. Odzew jest ogromny, ale to tylko pomoc doraźna. Niewiele wskazuje na to, żeby papugarnie wkrótce mogły funkcjonować jak poprzednio, czyli jak to widać na tym filmie. Od momentu powstania papugarnie miały wielu zagorzałych przeciwników, którzy zbierali pieniądze na walkę z nimi. Teraz, gdy te papugarnie zostały naprawdę zamknięte i prawdopodobnie szybko nie otworzą się na nowo, słychać głosy. Dobrze im tak, dorobili się na krzywdzie zwierząt. Ja też nie jestem i nigdy nie byłem zwolennikiem papugarni. Niestety, zarządzali nimi ludzie, którzy nie mieli pojęcia o zachowaniach zwierząt. Popełnili mnóstwo błędów. Ale to nie czas, żeby rozważać, czy papugarnie są dobre czy złe. Uważam, że w dotychczasowej formie one nie przetrwają. Ale nie wolno nam dążyć jedynie do ich likwidacji, nie planując jednocześnie, co stanie się z papugami. A jest ich tysiące. I nawet jeśli pojedyncze osobniki znajdą nowy dom, to generalnie nie rozwiążemy problemu. Dlatego niezależnie od tego, co sądzimy o papugarniach, właśnie teraz musimy okazać im doraźną pomoc. Najważniejsze jest przecież dobro zwierząt. Zwierzęta cierpią z głodu tak samo. Nieważne, czy są w schroniskach, ogrodach zoologicznych, czy prywatnych papugarniach. Zmroziła mnie ostatnio informacja z wrocławskiego ogrodu zoologicznego, gdzie oświadczono, że być może będą musieli wziąć pod uwagę ubój niektórych zwierząt, jeżeli nie będą mogli ich wyżywić. No cóż, nie czas żałować róż, gdy płoną lasy. Zwierzęta nie są priorytetem w tak ciężkich czasach, w jakich się znaleźliśmy. Mam jednak nadzieję, że właściciele papugarni nie podejmą podobnej decyzji. Sądzę, że najprawdopodobniej będą próbowali je sprzedać. Papugi są zwierzętami domowymi i jest na nie znacznie większy popyt niż na przykład na drapieżniki z ogrodów zoologicznych. Niektóre papugarnie już podjęły decyzję o likwidacji i ich papugi oferowane są na rynku. Tymczasem ptaki z papugarni, o czym już wspominałem w wielu filmach, to osobniki specyficzne. Wyjaśniałem to już kiedyś na przykładzie filmu Papugarnia na Alasce. Funkcjonowanie papugarni oparte jest na pewnego rodzaju kłamstwie. Zwierzęta udają, że kochają ludzi, a ludzie, świadomie czy nie, udają, że wierzą w to. Odwiedzający papugarnie nie zdają sobie sprawy, że ich osoby zostały użyte jako sposób karmienia. One po prostu wiedzą, że ludzie nie zrobią im krzywdy i mogą zaspokoić swoje potrzeby. Te obrazki z papugarni, jakie tu widzimy, przeczą temu, co mówię. Wydaje się przecież, że to łagodne osobniki, które mają bardzo bliskie relacje z odwiedzającymi je ludźmi. Ale muszę Państwa rozczarować. Papugi w papugarniach traktują ludzi przedmiotowo. Po pewnym czasie one zaczynają funkcjonować wyłącznie w papugowym stadzie i osobniki tegoż stada traktują podmiotowo. Tam jest ścisła hierarchia. One rywalizują każdego dnia o lepsze miejsce, o partnera, o dostęp do lepszego pożywienia. Ludzi traktują tak samo, jak traktują pojemnik na jedzenie czy wodę. Nie nawiązują żadnych relacji z odwiedzającymi papugarnie. I mimo, że były ręcznie karmione, nie nadają się też do roli domowych pupili, bo żyły i w stadzie. A papugi w stadzie nabywają cech, które dyskwalifikują je jako domowych pupili. Kiedy taki osobnik z papugarni znajdzie się w naszym domu, stanie się dla niego podmiotem, jakim byli dla niego jego papuzi koledzy w papugarni. Dlatego będą starały się, jak nauczyły się w stadzie, walczyć z opiekunem o miejsce w hierarchii, co dla niedoświadczonego opiekuna może się źle skończyć. Mogą być nawet niebezpieczne. Będą hałaśliwe, bo przebywając w stadzie, przyswoiły sobie głosy innych papug. Dobrostan zwierząt domowych polega na tym, że relacje między człowiekiem a zwierzęciem dają zadowolenie obu stronom. Jeżeli papuga nie spełni oczekiwań swojego nowego opiekuna, to w krótkim czasie staje się przedmiotem zbędnym w domu
Nie wiem, co się stanie z papugami z papugarni, jeśli nie przetrwają. Barbarzyństwem byłoby ich zabicie. Tak właśnie pomyślałem, kiedy usłyszałem o decyzji dyrekcji wrocławskiego zoo. Ale nie powinny one trafić do prywatnych domów, bo nie nadają się na domowych pupili. A skoro już te papugi nauczyły się żyć w takim papugarnianym stadzie, to mimo, że były kiedyś ręcznie karmione, lepiej niż w papugarni może im być tylko w wolierowym stadzie hodowlanym. Hodowcy wiedzą jednak, że papugi ręcznie wykarmione nie najlepiej nadają się do hodowli. Wiemy też, że ogrody zoologiczne w obecnej sytuacji też ich nie przejmą. Tak więc bez względu na to, czy papugarnie są dobre czy złe, przyłączam się do apelu bydgoskiej papugarni o pomoc w przetrwaniu. COVID-19 to obecnie najtrudniejsze wyzwanie, któremu musimy sprostać. Ale głęboko wierzę, że uda nam się zachować zarówno lasy, jak i róże.